Sori, fi welodd hwn gynta. Sut ti'n gwbo? Be ti'n feddwl? Sut ti'n gwbo nes ti weld o gynta? Ella welis i o wsos dwytha. Ia, ond o'na am 50% off arno fo wsos dwytha, nag oedd? Dwi'm bo, newy weld o dwi. Um, sut ydyn ni'n mynd i setlo hyn? Ti'n gwybod be? Dwi'm yn even bothered. Gei di o. Na, wir, mae'n amlwg bo chdi eisiau fo. Cym di o. Na, na, dwi'm even efo cath. Cym di o. O'n i'm yn gwybod na peth i gathod oedd o. Cym di o. Yli, dwi'n gwybod be nawn ni. Na i brynu fo i chdi. Wir i chdi, dwi'm isio fo, dwi'm angen o, dwi'm hyd yn oed yn licio fo. Na fi, mae'n awful yndi? Mae'n fucking shit. Absolutely shit. Di o weird bo fi isio fo fwy wan. Pryna fo, cym di o, fydd 'na lwyth ar gael ar ôl Dolig, mae'n siŵr bydd. Ia, ti'n iawn. Wela i di, neis cyfarfod chdi. Hwyl ti wan. Ta. Tra wan. Ta. Hwyl fawr. Ta. Hwyl fawr. Ta. Tra. Ta. Hwyl fawr. Ta. Excuse me, ga i just... Fuck off! So ti rili isio hwn oes? Ofs. Be mae'n mynd halves? Ia. Dwi eisiau fo bob weekend yn dechrau weekend yma, iawn? Deal. Tyd. Happy holiday, motherfucker! What a wonderful time of year.